Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni omvera kumasono samene mukuronera pa program ino yathu ya mafunso ndi mayankho a Bible imene amakupatsirani Ndalilongwe School of Biblical Studies. Ndipo mu tsiku lero pa program ino mukhala ndi mbale wanu Daniel Linjevancras kuchokera ku mpingo wa Kristu imene masonkhana ku Takataka boma la Dedza. Sindili ndekha monga mwanthawi zonse ndi mbale wanga uyu Jabez Phiri. Tikulandireni mbale wanga pa program ino. Zikomo kwambiri mbale wanga. Monga tafotokoza kale kunena kuti ndi program ya mafunso ndi mayankho kudzwa Bible langa. Cholinga chake kwenikweni cha program ino ndi timabweretsa mafunso ambiri amene anthu timakhala nawo kukhuzana Bible ndi kuona kuti kodi Bible limati chani. Chonchonso mu nthawi ino tifunanso tikazukule mafunso ambiri amene anthu anakwanitsa kutitumizira okhudzana ndi Bible kuti kodi tikazukula Bible limonetsa kuti chani. Hanzo ndi choncho ndi mbale wanga. Ndikukhulupirira kuti mulokozeka kuthandizira pa zimene Bible limalankhula. Musiku lero makamaka tiona pamene Bible limayankhula pa mafunso amene anthu amakhala nawo ochuluka. Zikomo kwambiri. Funso loyamba limene tinalandira makamaka ndilokhudza nena kuti kodi Mkhristu lonena kuti wajomba ku chalichi chifukwa nena kuti akudwala. Kodi nkoyenera kumurengera mgonero wa Ambuye kuti munthu uja akachitire ku nyumba? Okay, zikomo kwambiri. Choncho makamaka tikamona Bible limatiphunzitsa bwino kwambiri nkhani kuza ndi mgonero wa Ambuye. Kuti ndi cholinga choti tizidya mgonero wa Ambuye. Cholinga chake chenicheni nkukumbukira imfa ya Ambuye. Choncho ndikuti kumurengera munthu oti akudwala ndikuti sikoyenera kuti tizimtengera. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti ngati munthu uja wajomba osapita ku cheche ndikuti wajomba osati cholinga choti iyeyo wafunayi koma chifukwa chakuti iyeyo sanamve bwino thupi. Ndiye Mulungu amawerengera tchimo kwa munthu amene wajomba koma osafuna. Choncho ndikuti nkosafunikira kuti munthu uja timtengere mkate kaya kuti timtengere mgonero kuti akakumbukire ku nyumba ayi. Ndithu ndi m'bale wanga Bible limatipatsa zinthu zimenezi. Zikomo kwambiri. Apo zikuonetsadi kunena kuti pamene munthu wajomba ku chalichi chifukwa nena kuti wadwala Mulungu samalemba tchimo ndipo mwa chifukwa chacho sitingamtengere mgonero wa Ambuye. Zikomo kwambiri pakuthandiza pa funso limeneli. Zikomo m'bale wanga. Funso lina lachiwiri limene tinalandira makamaka ndilokhudzana ndi kuphunzira mawu a Mulungu. Anthu amaphunzitsa kunena kuti pamene munthu wabatizidwa Mzimu Woyera umamutsogolera ndipo samafunikanso atakaphunzira mawu a Mulungu. Kodi tikaonikira Bible limationetsera zitsanzo za anthu amene anakhala pansi kumaphunzira mawu a Mulungu kapena timaona kunena kuti pamene mpingo nango yamba anthu osankangotsogoledwa ndi Mzimu Woyera ndipo mpaka masiku ano sizimafunikanso kuti munthu aphunzire mawu a Mulungu? Ambiri amafotokoza choncho ndipo ambiri amakhazika mu chinthu chimene chikuti sibwabwino kuti munthu aziphunzira mawu a Mulungu ayi chifukwa Mzimu makamaka umatsogolera. Koma pamene Yesu Khristu amatuma ophunzira kuti amuke kudzolosera pasaka uthenga wabwino, tikamona Mateyu chapter cha 20 makamaka 28 mu verse 20 amafotokoza kuti mukalalikira mukaphunzitsa komanso kubatiza nditi m'munsi mwakemo muzaphunzitsa kuti azisunga zonse zimene ndinakulamulirani. Nditi pamene munthu alalikira uthenga wabwino wabatizidwa ayenera kuti munthuyi aziphunziranso mawu a Mulungu. Timaona zitsanzo zambiri makamaka tikamonanso buku la Machitidwe chapter 19 mu verse 9 ndi 10 timaona kuti azathu ena anapita ku sukulu kakhala zaka zingati kodi ziwiri kuphunzira mawu a Mulungu. Ubwino winanso kuphunzira mawu a Mulungu umathandiza kuti tisamapotoze mawu a Mulungu monga amene buku la 2 Petro chapter 3 verse 16 waso 17 imafotokozera. Ndithu ndi m'bale wanga. Zikomo kwambiri. Tithokoze makamaka pakutenkha bwino pafunso limenelo pamene m'bale wathu waonetsa ndithu kunena kuti chingakhale Yesu Khristu mwini pamene ankapereka ntchito kwa atumwi kunena kuti mukani ku dziko lapansi mukalalikira uthenga wabwino anafotokoza choncho ndithu kunena kuti anthu amene mukabatizewo chotsatira chake muzikaphunzitsa mawu a Mulungu. Mukaphunzitsa mawu a Mulungu amene akhala Khristu akhazo makaphunzira ku chalichi komweko komanso ali nako kuthekera konena kuti akhazo sopita nkhale ku skulu ya Bible kuti akaphunzire Bible. Anatipatsanso chitsanzo chabwino ku buku la Machitidwe atumwi kumene tikuona kunena kuti anzathu adakhala zaka ziwiri zathunthu akuphunzira mawu a Mulungu. Zimene zikuoneka kunena kuti
Baibulo ndithu limavomereza pamene munthu wabatizidwa akhoza kukhala nayo nthawi yophunzira mawu a Mulungu kapena kupita ku sukulu kaphunzira mawu a Mulungu osati kumangodalira Mzimu Woyera monga ngati mmene anthu ena amaphunzitsira komanso kuganizira. Funso lathu limene tili nalo lachitatu makamaka likuchokera ku buku la Mateyu. Chabwino. Ku buku la Mateyu akuti kuli nkhani ine imene mafotokoza onena kuti pali tchimo losakhululukidwa loti munthu akati wachimwa Mulungu samakhululukanso. Ndanthama mesa Mulungu ndi wachikondi kodi amakhululukira munthu ena aliyense. Kodi tchimo limene ndi tchimo lanji nanga chimachitika nchani kuti Mulungu asakhululukire pamene munthu wachimwa tchimo limeneli? Chabwino. Nkutheka kuti mwina amene funso limeneli anawerenga kodi buku limene la Mateyu. Nkhani imeneyi imapezeka ku buku la Mateyu chapter cha 12 mu verse ya 32. Ndipo Baibulo limafotokoza maviyabwino kuti wina aliyense amene angachimwire Mzimu Woyera ndikuti amakhala kuti wapalamula mlandu makamaka kuti wosakhululukira tchimo losakhululukidwa. Ndi tchimo losakhululukidwa limene amafotokoza pamenepo ndilo tchimo lochimwira Mzimu Woyera. Akamati kuchimwira Mzimu Woyera ndiko kusasamalira kana kusachita mawu a Mulungu. Chifukwa Mzimu Woyera ndi umene unatsogolera kuti mawu a Mulungu atani kodi akhalepo. Ndi ngati munthu sanasamalire mawu a Mulungu nditi ameneyo wachimwira Mzimu Woyera ndipo tchimo lake losakhululukidwa. Ndithu m'bale wanga. Somo kwambiri. Akutero ndithu kunena kuti ngati munthu akukana kuchita zimene Baibulo limanena sangamagwade pasi kumampempha Mulungu kunena kuti amukhululukire futi munthuyo ali ndi tchimo pambalipa. Njira yabwino ndikuchita zimene Mulungu amatani kodi amanena. Ndiye kuti Mulungu akhoza kukhululukira tchimo lako. Somo kwambiri makamaka pa funso limenelo. Funso lina makamaka limene lina ndikukhuza ndi nkhani yokhuza Sabata. Chabwino. Anthu amafunsa kunena kuti mpingo wa Khristu taona kuti mumaphunzitsa bwino Baibulo komano tsiku limene niyo mumapembedza ndi tsiku limene anthu amene amapembedza amasunga Sabata zimakhala zosiyana. Kodi ifeyo masiku athu ano ngati Akhristu tikuyenera kumasunga Sabata? Chabwino. Nali funso labwino nangasiya mona kuti mpingo wa Khristu umaphunzitsa bwino mawu a Mulungu. Ndipo akuti molunjika bwino. Molunjika nawo bwino mawu a Mulungu. Choncho pokhala masiku ano sitili oyenera kuti tizisunga Sabata. Chifukwa ni sitili oyenera kuti tizisunga Sabata. Tikamona Baibulo makamaka linagawidwa makamaka m'magawo angapo. Timonapo kuti tili ndi chipangano chakale komanso chipangano chatsopano. Mu chipangano chakale komanso chatsopano muliso magawo angapo. Mmene muli nthawi ya makolo, nthawi ya chilamulo komanso nthawi ya chikhristu. Choncho Sabata linapatsidwa kwa nthawi ya chilamulo. Tikamona m'buku la Exodus chapter cha 32 timonapo kuti lamulo limeneli limapita kwa ana okha a Israeli. Ndipo lamulo limeneli linali ngati chizindikiro pakati pa ana a Israeli komanso Mulungu. Choncho pokhazo linapatsidwa kwa ana a Israeli cholinga chikhalenga chizindikiro komanso azikumbukira kuti anali kapolo mu dziko la Igupto. Ndikuti izi masiku ano pokhala ife Akhristu sitingapanga chifukwa inali zinthu zoti zikupita kwa ana a Israeli okha. Ndithu okondedwa. Zikomo kwambiri. Akutero kunena kuti ife Akhristu mu nthawi ino sitikuyenera kumasunga tsiku la Sabata chifukwa nena kuti Mulungu lamulo limene analipereka kwa ana okha a Israeli osati ku mtundu lonse wa anthu. Pamene mwakamba pamene mafotokoza poyankha za tsiku la Sabata munazafotokoza apo kunena kuti tsiku la Sabata lidaperekedwa mu nthawi yachilamulo. Mwandikumbutsanso nkhani ina imene anthu amalankhula kawiri yokhuza ndi malamulo a Mose komanso malamulo a Mulungu. Kodi malamulo a Mose ndi malamulo a Mulungu zimasiyana bwanji? Chabwino. Ambiri amafotokoza kuti pali kusiyana pakati pa lamulo la Mose komanso lamulo la Mulungu ndipo amazigawa anakewo madera angapo nzigawo zingapo. Koma kodi Baibulo limasiyanitsa pakati pa lamulo la Mulungu kapena lamulo la Mose? Tatene tingona makamaka yankho lenileni limene Baibulo limafotokoza kuchokera mu buku la Ezra chapter cha 7 mu verse ya 6. Ezra amene anakwera kuchokera ku Babulo ndiye lembe walonta m'chilamulo cha Mose chimene Yehova Mulungu wa Israeli anachipereka ndipo mfumu inampatsa chopempha iye chonse monga linakhalira dzanja la Yehova Mulungu wace. Tsono tikuona tsopano apa kuti kodi palidi kusiyana pakati pa lamulo la Mulungu kapena lamulo la Mose? Liti palibepo kusiyana. Chifukwa chani? Lamulo la Mose linapatsidwa makamaka ndi Mulungu. Mulungu ndiye amene anatenga lamulo kumpatsa Mose, ndipo Mose tsopano ndiye amene anatenga lamulo lija kukauza ana a Israeli.
mwachisazo likozoleza ngati mmene mafumu amakhalira ya mafumu amakhala ndi nduna zawo. Mfumu ikalamulira nduna kuti mukauze anthu anga kuti akanene akapange zakuti zakuti ndili nduna ija tsopano ndimene mwanena zili kodi zimenezo ndi anthu amati anduna a fumu atuza izi koma kodi auza zinali zake zawo za nduna kapena za fumu zinali za fumu. Nditisonyeza kuti lamulo la Mose ndi lamulo la kodi la Mulungu, apa palibepo kusiyana. Ndithudi okondedwa omvera, palibe kusiyana pakati pamenepo. Chabwino akutero kunena kuti pakati pa lamulo la Mulungu komanso lamulo la Mose palibe kusiyana. Mawu amene amagwiritsidwa ntchito mofanana kapena mosinthana-sinthana. Tikakamba za lamulo la Mose mu nthawi yomweyo timakhala kukamba za lamulo la Mulungu. Chifukwa Mulunguyo ndi amene anapereka malamulowo koma kudzera mwa mtumiki wake Mose. Choncho anthu akamakamba za lamulo la Mose amafuna kutanthauza za munthu amene Mulungu anamugwiritsa ntchito popereka malamulo. Akamakamba za malamulo a Mulungu amangotanthauza kumene kunachokera malamulo. Ndiye kuti chinthucho chikuonetsa kuti ndi chimodzi, malamulo a Mose komanso malamulo a Mulungu. Chabwino, kodi pa nkhani imene yokhuzana ndi kusunga malamulo 10 aja ilipo nthawi yokhazikika yeniyeni imene Mulungu adapanganirana ndi ana a Israeli? Chifukwa ena amakhulupirira komanso kuganiza kunena kuti Adamu ndi Eve mu munda wa Edeni muja adasunga koso malamulo makamaka adasungaso tsiku la Sabata kapena adasungaso malamulo 10 aja. Pali nthawi yeniyeni imene Mulungu anapangana ndi ana a Israeli? Chabwino koyambira ndi mwina kuti anthu azimvetse bwino kuza ndi malamulo amenewa. Malamulo amenewa makamaka ana a Israeli anapatsidwa mu nthawi inake, ndipo nthawi imeneyi timayiona bwino kwambiri makamaka m'buku la Hagai. Tatiye tiwerenge kuti tidziwe kuti nthawi iti imene ana a Israeli kayode malamulo anapatsidwa. Tiona m'buku limene la Hagai chapter 2. Tiona mu Hagai chapter 2 pa verse ya 5. Tionepo kuti malamulo amenewa nthawi yake yeniyeni ndi imene iwo anapatsidwa. Mu verse 5 akuti, monga momwe ndinapangana nanu muja munatuluka mu Igupto, ndi mzimu wanga unakhala pakati panu, musamaopa ino. Tsono tikuona makamaka kuti apa Mulungu amamulimbikitsa makamaka amene anali osogolera na Israeli kuti agwire ntchito ya Mulungu popita makamaka ku mzinda wa Yerusalemu kapena popita ku Kenani kuti akagwire ntchito yonse ya Mulungu. Amalimbikitsa kuti musamaope chifukwa chakuti ndinapangana nanu pamene natuluka muchani kodi munatuluka mu dziko la Igupto. Kusonyeza kuti lamulo lija kali malamulo aja anapatsidwa pamene ana anatuluka muchani kodi mu dziko la Igupto, osati mu nthawi ya Nowa, nthawi ya chaniko zonsezi kunalibeko. Lamulo losunga Sabata linayambikira pamene ana Israeli atuluka mu dziko la Igupto, ndipo anapatsidwa pa phiri la Sinai. Tikaona buku limene la Exodus chapter 19 komanso chapter 20 pamene anapatsidwa malamulo ati kodi malamulo amenewa atuluka mu dziko la Igupto. Omvera komanso amene mukuonera nkhani kuonetsa kuti ndimeneyo ndikunena kuti Mulungu anapangana ndi ana a Israeli mu nthawi imene ana a Israeli ankachokera ku Igupto kupita ku Kenani. Analolengetsa buku la Hagai chapter 2 verse yake number 5, komanso anandikumbutsanso pa zimene zinalembedwa mu buku la Deuteronomy chapter 5 verse yake number 15 pamene amanena kuti ndinakulamulani kuti muzisunga tsiku la Sabata chifukwa kuti munali akapolo ku Egypt. Choncho zikuonetsa kuti Mulungu anapangana ndi ana a Israeli kuti azisunga tsiku la Sabata chifukwa chakunena kuti iwo adali akapolo komanso pofuna kuyika chizindikiro nthawi yake iti pamene ankatuluka ku dziko la Igupto. Zimene timaziona mu buku la Exodus chapter 20 kukalekeza Exodus chapter 32 pamene Mose anali pa phiri. Ndiye kuti tikabwerera mbuyo nkhani achina Genesis, makamaka tikabwerera mbuyo buku la Genesis tikapeza achina Adamu ndi Eve ndi anthu onena kuti sanasungeko za Sabata. Noah sanasungeko za Sabata. Abrahamu sanasungeko sojani kodi Sabata. Zomwe kwambiri chifukwa cha nkhani yabwino ngati imeneyi makamaka imene mwatithandizira nayo, chifukwa anthu ambiri amabalalika kuti lamulo la Sabata lidaperekedwa pachiyambi. Nkhani ine imene tinali nayo makamaka ndiyokhudza chiyembekezo cha moyo ngati ife akhristu. Nkhawa imene imabwera pafunso lonena kuti kodi munthu akafa amapita kuti?
Chabwino. Akuti amene anafunsa akuti adamva kwena akuphunzitsa kunena kuti munthu akafa atika yamakhala masekela mwambamo nde malere ndi amafunsa kuti kodi munthu akafa kwenikweni amapita kuti kodi Baibulo limayankha kuti chani pa nkhani imene? Chabwino. Ndati nkhani yake siyovuta ndipo ndiyopeseka bwino kwambiri. Tikamona buku la Mlaliki chapter 12 pa verse 7. Buku limeneli limafotokoza movya bwino kuti fumbi ndi kubwera ku fumbi kumene inali kale. Ndipo mzimu umabwera kwa nani kodi? Kwa mwini wake kumwamba amene anamulenga. Kusonyeza kuti ndati munthu akafa chimene chimachitika ndi chani? Nditi chithupi chitsopano chimabwera pa chani kodi? Pasi munthaka. Timakayika thupili. Koma mzimu umene umapita kuti kodi? Umapita kwa mwini wake Mulungu. Nditi munthu akafa chimene chimachitika ndi chiti kodi? Ndi chimenecho. Ndithudi ndithokondera. Zikomo kwambiri maka pamene mwatithandizira kunena kuti munthu akafa mzimu umapita kwa Mulungu amene anaupereka. Zimene zikuonetsa kuti Mulungu kumeneko ali ndi malo kumene amasungira mizimu ya anthu akufa kumene kumatchedwa kuti kuhade. Chabwino, zimene tikuziona kunena kuti munthu atati wafa lero ndi zimene zingachitika kapena anthu akamafa mu masiku athu ano ndi zimene zimachitika. Kodi nanga chikazati taweruzidwa pa dziko lapansi anthu azakakhala kuti? Anthu anafunsa limene ife nena kuti ena amaphunzitsa kunena kuti tidzakhala pa dziko lapansi pompano. Timaona anthu ena amaphunzitsa kumalo za zinyumba zikulu zimamashoni azakhala mmenemo. Tazana zake akamakhala pa nyumba ing'ono kumalimba mtima kuti ayi nthawi inake tidzakhala nyumba iyo. Kodi Baibulo limafotokoza yani kwenikweni makamaka malo amene tikadzatira weruzidwa tikakhale? Chabwino, tidzakhala pa dziko lapansi kapena tikakhala kuti? Ndati andikumbusa nthawi imene Yesu Kristo ankasazika ophunzira ake. Tikamona m'buku la Yohane chapter 14 kuyambira verse 1 umatsika m'musi, Yesu ankalimbikitsa ophunzira ake komanso makamaka kuwalonjeza chimene chenera kuti chichitike. Anafotokoza kuti ndikupita kumwamba kukakonzerani chani kodi? Malo. Ndipo ndidzabweranso nkudzatenga ndani kodi? Inu kuti kumene kakhalene nonso mwakhale kuti kodi? Mwakhale komweko. Zomwezo tanthauza kuti ndati munthu akafa kayoti nthawi yachiweruzo tsopano anthu kumene ife tingakakhale nditi ndi kumwamba. Chabwino, osati pa dziko lachani kodi? Lapansi. Ndipo ngati anthu amene achoncha kuti adzakhala pa dziko lapansi anthu akumanga nyumba zabwino zakhala penemo timangorani kodi? Timangonamizana. Tinonaponso zina zimene Paulo anafotokozapo m'buku la 1 Tesalonika chapter 4 pa verse 16 akuti Yesu akadzabwera kuyima mulengalenga po zero za dziko lapansi akuti ndi anthu tonse tidzakwatulidwa kukumana kuti kodi? Mmenemo yakuti tikakhala komweko nthawi zonse. Nditi mpadziko lapansi ngati? Nditi kokakhala ndi kumwamba kumene Yesu Kristo anakakonza malo. Ndithudi okondedwa. Pamenepo tumwatithandiza bwino. Zione kunena kuti tikamaona zimanyumba zikulu mtauni musitizilimba mtima kuti tizakhala pamene payi. Osalimba mtima ayi. Okay, zomwe kwambiri maka pamene mwatithandiza bwino pamenepo funso lina limene tinene nalo makamaka ndilokhuzana ndi zinthu zimene anthu timakondolankhula kawirikawiri. Nachitikako mwayi ndakhalako m'maliro osiyanasiyana. Timaona zonena kuti mwina munthu ananena kuti samapemphera anali chidakwa wamwalira. Ndiye anthu avekera ayi munthu uyu anadola nthawi yayitali akause mumtendere. Makamaka tinaonanso azipembedzo zambiri akumaphunzitsa kunena kuti ayi ndithu amene amwalirawo akause mumtendere. Makamaka pomalonjeka mu buku la Chivumbulutso chapter 14 verse yake number 13. Kodi ndi munthu ina aliyense amene akamwalira amakausa mumtendere wa Ambuye? Chabwino. Nkhani yake ndeti tikhoza kunguyambira pomwe pa buku la Chivumbulutso chapter 14 pa verse 13 yomweyo. Mujamati odala akufa akumwalira mwachani kodi? Mwa Ambuye. Ndipo anena mzimu muyenesa kuti akapumule kuchani kodi? Kuzolemetsa zawo. Kungotanthauza kuti munthu amene amakapumula kuzolemetsa zawo ndi amene amachita chifuniro chani kodi? Cha Yesu Khristu. Amene amachita chifuniro cha Ambuye ndi amene amapumula kuzolemetsa zawo. Akachita chifuniro cha Ambuye ndikuti nkuchita zimene Yesu anatani kodi? Analankhula. Anafunapo zoti chani? Anakhazika mpingo ndipo anthu tizikhala muti kodi? Mmenemo. Tiamakhala mmenemo tsopano mpamene timadikira makamaka mpumulo kuti kodi umenewo. Ngati ife tipeze tili mmenemo pamene munthu ameneyo kapena munthu ngati angapezedwe uli woti wamwalira ali mu mpingo wa Khristu amene tsopano ndi amene amakapumula kuzolemetsa zake. Siwonse amene amakapumula kuzolemetsa koma okhawo amene akuchita chifuniro cha Yesu, chifuniro cha Ambuye pokhala mu mpingo wa Ambuye nthawi zonse kumachita zabwino zimene Baibulo limafotokoza. Ndithu. Zomwe kwambiri makamaka pamene mwatithandizira kunena kuti sonse amene akapumule kuzolemetsa zawo
taona omvera kumasono samene mukutonera kunena kuti atithandiza kuchokera pa buku lomwelo la Chivumbutso chapter 14 verse yake number 13 kunena kuti odala akufa akumwalira mwa Ambuye ndiye kuti amene amakhala odala ndokhaokhawa amene amamwalira ali mwa ndani mwa Ambuye mmene muto ndi mkati mmene mumachedwa mu mpingo tsono amene akumwalira ali kunja kwa mpingo sangakapumule kuzolemetsa zawo zavuta ino ndine ngati timafuna tikapumule timangene chisankho lero kuti tikakhale mwa Ambuyemo kuti tikadzafa tili mmenemo tikapumule kuzolemetsa zathupi lathu kulipo pa dziko lapansi kulemetsedwa kopita koso kukalemeranso kobanso kosa mmene ovutikira dziko lapansi komano pano tivutike mwina kumoyo winawo tikakhalepo mumtendere ndiye kuti ndi chisankho chathu lero makamaka pofuna kukhala mu mpingo wa Yesu kuti tidzafe ndi kumwalira tili mmenemo mu mpingo mwa Ambuye. Funso lotsatira limene tili nalo makamaka ndi lokhuzana ndi Mayi Mariya. Chabwino. Mayi Mariya pali zikhulupiriro zambiri zokhuza ndi Mayi Mariya pano pa dziko lapansi. Makamaka chikhulupiriro chachikulu chimene chili mwa anthu nchonena kuti anafa ali viligo kapena anafa asanadziwe mwamuna. Timamva anthu ena amapemphera Mayi Mariya viligo oyera. Kodi Baibulo limaonetsa kunena kuti Mayi Mariya anafa ali viligo? Chabwino. Ndikuweza kuti akamagwisa ntchito mawu amene kuti viligo nditi amafuna kuti angola nthawi zakuti amene sanadziwe kondani kodi mwamuna. Baibulo limaliphunzitsa bwino komanso limarunikira komanso lipasa yankho makamaka lafunso ngati limene abweretsa okutidwa omvera. Ndipo tatiye tione zimene Baibulo limafotokoza makamaka kuchokera m'buku limene la Marko chapter 6 tingowerenga mu verse ya 3. Tikamerenga buku limene tikamba mu verse 1 matsika musimu timuona kuti Yesu anapita ku Nazareni wafuna ankaphunzitsa ndipo pamene ankaphunzitsa anthu anadabwa koma amene akuphunzitsazi wazitenga kuti ndiye mu verse 3 mune zimene anthu anayankhulapo. Pa verse 3 ankati si mmisiri wa mitengo uyu mwana wa Mariya m'bale wa Yakobo ndi Yose ndi Yuda ndi Simeoni ndipo alongo aje sali nafe pano kodi? Ndipo anakhumudwa ndi iye. Ndikuona kuti pamene Yesu Khristu anaphunzitsa ndipo anthu anazizwa ndi chiphunzitsocho pamene sipona kuti munthu aphunzitsazi wazitenga kuti si mmisiri wa mitengo m'bale wake ndi wakuti komanso azilongo ake sili nawo pompano. Ndifunso nkumati kodi ndizoona zoti iye Mariya anamwalira asanadziwe mwamuna? Yankho ndi lakuti ayi, anadziwa mwamuna ndipo anadziwa ndi Yosefe mapito zonse ndipo anabereka ana amene achulula pamenepo achina Yosefe komanso Simeoni komanso azilongo ena. Ndipo Mariya sanafe ali viligo koma anafa anadziwa mwamuna komanso anafa ali ndi ana. Ndithu m'bale wanga somo kwambiri ndiye kuti kumunenanso kuti anafa ali viligo kulakwitsa zedi kulakwitsa kwambiri. Chabwino tikukhala mu dziko limene kuli zipembedzo zambiri zimene zinthu zina mwina chipembedzo china chikamachitomaita sodabo kuti chikodula mulungu amene akutenga kuti ena udabwa kuti ndalota maloro mulungu ndilankhula izi kuti ndene izi ena ndaona masomphenya kodi mu masiku athu ano mulungu amalankhula nafe bwanji? Pali njira yoyikika imene mulungu amalankhula ndife anthu? Chabwino tikuona kuti masiku ambuyomo mulungu ndiye ankagwisa ntchito ankhala pakati a mulungu pakati pa mulungu komanso anthu. Mulungu amayikapo munthu pakatipa ndiye mulungu sopana amalankhula ndi munthu uja pamene amakonza anthu. Koma kodi mu nthawi yathu ino mulungu amalankhula nafe motani? Tatiye tione zimene Baibulo linafotokoza mwachidule makamaka kuchokera m'buku limene la Aheberi chapter 1 pa verse 1 komanso verse 2. Ndikhupe kuti pamene pakhoza kukhala yankho yomveka bwino monga mene Baibulo linafotokozera. Aheberi chapter 1 pa verse 1 akuti kale mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri m'manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana koma pakutha pache pa masiku ano analankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika wolowa nyumba wa zonse. Mwa Yesu analenga mayiko ndi amwamba momwe. Tsono tikuona kuti masiku ambuyo kale ndi mulungu akalankhula ndi aneneri njira zosiyanasiyana
Kwa pano pa kuti Mulungu tsopano anayika njira kuti aziyankhula nafe. Akuyankhula nafe motani akuti akuyankhula nafe kudzera mwanani kodi mwana amene akunena naye ndi kuti kodi ndiye Yesu Khristu. Ndi amatiyankhula motani ndeti amatiyankhula kudzera pogwiritsa ntchito chani kodi Bible. Chifukwa Yesu makamaka sila mawu analembedwa mu chani kodi mu Bible. Ndiye ngati ufuna kuti yankhula ndi Mulungu tizingogwiritsa ntchito chani kodi Bible. Palibe zolota, palibe zoti tikufunsane neli kapena kuti tifunse ndani ayi kana mwina amatsenga ayi koma khani ndi chani kodi Bible. Chifukwa Bible ndiyo chani kodi mawu a Mulungu. Tikafuna kuyankhula ndi Mulungu tigwiritse ntchito Bible ndipo mawu a Mulungu tapeza muri kodi mmene muzonena kuti ife timve kuchokera kwa Mulungu. Ndithu mbali wake. Ayi zomwe kwambiri akuonetsa nena kuti njira imene Mulungu amayankhula nafe masiku athu ano ndi imodzi ndiyo kudzera mawu ake kapena kudzera mu Bible. Ndiye kuti zolora zonse zinatha zamasomphenya zonse zinatha zaneneli zinatanizo anthu akabwera kunena kuti alota maloro komanso kubwera kunena kuti aona masomphenya mwina zimangokhala nthano chabe kufuna kunamiza anthu kuti awatsate kuti amalankhulana ndi Mulungu mwachindunji kapena mwa direct amayanga likanjira kuti anthu awakope kana kemakhala choncho ndithu. Ayi zikomo kwambiri. Funso lina limene tili nalo makamaka likuchokera pa mapulogalamu otsatira amene tinapanga makamaka mapulogalamu ambuya amene tinapanga okhudzana ndi nkhani ya banja. Chabwino. Pa nthawi imene munkaphunzitsa za banja munkafotokoza onena kuti mwamuna mmodzi mkazi mmodzi. Ndiye anthu anatipatsa funso kuchokera pa buku la mneneri Yesaya pamene amanena kuti olo tchimo lingafire bwanji Mulungu adzaliletsa ngati chani maralala. Ndiye ngati munthu anakwatira kunjako kafolo abwera mu mpingo ani kazo namba 5 ali zimafunira kuti mpingo Mungu wampempherera tchimo limenelo Mulungu aliyeretsa ngati maralala. Kodi nkhani imeneyi Bible limayankha kuti chani? Chabwino nkhani imeneyi yankhoso li pomwepo pamene amawerengapo tikangobwera musi pang'ono pa verse 16 pamene pali yankho loveka bwino kuti afike mpaka kuti machimo akayeretsedwe ngati maralala. Ndipo yankho lake nditakuti kodi machimo kuti ayeretsedwe ngati maralala chofunira ndi chani? Ndeti munthu akangolapa machimo nkuwasiya machimo aja nkuyanjananso ndi Mulungu. Ndeti Mulungu sawerengeranso tchimo limene mwarani kodi umachita mbuyo moja. Chabwino. Ndeti usonyeza kuti ngati munthu wasiya mkazi wakatira wina nkukalowa mu mpingo kuti watenga mkazi wina kuti Yesu pano tchimo lake likhululukidwa apa ndeti amusiyeso mkaziyo ndeti anjane ndi mkazi winayo. Chabwino. Chifukwa kamati kulapa ndeti nkusiya chotani kodi choyipacho. Chabwino. Ndithu chifukwa katenga mkazi wina akhala kuti akupanga chigololo ndikuti asiye tchimo limeneli ndeti mkaziyo sawatani kodi amusiya. Ndithu mukufotokoza kwanu ndaphunzira ku chinthu china chimene chikuonetsa nena kuti Mulungu sikuti tchimo amakhululuka munthu ukangopemphera kokha. Mulungu tchimo amakhululukira munthu choyamba ukati wasintha kaganizidwe komanso kachitidwe kako kenaka ndikumufunsa Mulunguyo kuti akukhululukire. Ukatero pamenepo ndi pamene umakhaza kuti wayanjananso ndi Mulungu. Monga mmene akuti analipereka chitsanzo chabwino pa buku lomwelo la Yesaya kunena kuti ankauza anthu njira yabwino kunena kuti mukwena kuti muyanjanenso ndi Mulungu kanaka olo machimo anu ofira bwanji Mulungu adzaweretsa ngati maralala. Zomwe kwambiri omvera pano ndipo mapeto popogalamu athu ya mafunso ndi mayankho imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Mu tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Daniel Njepancras kuchokera ku mpingo wa Khristu umene umasonkhana ku Mtakataka mboma la Dedza. Sinali ndekha inalinso ndi mzanga uyu Jabez Pete. Tikumemani kuti muwiki otsatira tidzakhale limodzi. Ati Ambuye naita naine naita naine tapumulire kuno mwanawe tapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe.